Hola, soy Ricardo. Vengo del Colegio de Nacimiento. ¿Le podría hacer unas preguntas? Sí, claro. ¿A qué te dedicas? Soy chef con especialidad en chef pasticier. ¿Qué es ser un chef pasticier? Un chef pasticier es el que en el restaurante se encarga de hacer solamente los postres. Acción. ¿Qué es lo que más te gusta de tu trabajo? Atender a la gente, darle de comer a los niños y ver que se ríen cuando se comen su postre. Darle de comer. ¿Qué es lo que no te gusta en tu trabajo? No me gusta cuando los meseros se tardan en llevarle la comida a las personas y a veces no me gusta cuando nos llega mucha gente y tenemos que trabajar de rápido. Ya. ¿Por qué escogiste esa galleta? ¿Por qué escogiste esa profesión? Porque me gusta la gastronomía y me gusta toda la comida mexicana. 3. ¿Cuál es tu comida favorita? A mí me gusta mucho la comida mexicana, pero mi plato favorito son las enchiladas verdes. ¿Y la tuya? ¿Cuál es tu comida favorita? Pescado. Es la chef es famosa. Gracias por la entrevista. No, al contrario, muchas gracias a ti.